بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала Къуръан чохь аьлла-кх: بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. Со мериг со ма алийла, хуучунна хаийла, боккъала а и Делан гергара нах хилар, шайна тӀехь кхерам боцуш я шайша кхана догӀур долчу къематдийнахь гӀайгӀане хир боцуш. И нах бара уьш шайша ийман диллина хила болу, боккъала а Делах тешаш хила болу, боккъала а Делах кхераш хила болуш болу нах бара уьш. Юха а боху Дала Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. Ийман диллина болчу нахах къонахий бу-кх, боху Дала, Делаца а шайша бина болуш болу мах кхоччуш бина хила болуш болу къонахий бу-кх. Делаца шайша йина йолуш йолу чӀагӀо кхоччуш йина хила болуш болу къонахий бу-кх. И нах бу-кх Дала буьйцуш берш Шен дашехь: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ХӀай ийман диллина болуш болу нах, шу Делах кхера, боккъала а и чӀагӀонаш кхоччуш хила болуш болчу Шен гергарчу нахаца цхьаьна хила шу. Дала Шен гергарчу нахаца цхьаьна хила боху-кх вайга. Дала царна тӀаьхьадаза боху-кх вайга. Дала уьш беза боху-кх вайга, хӀунда аьлча Шена уьш дукха беза дела. Дела и Шен гергара нах дукха безаш ву-кх, и Делан гергара нах бу-кх и Дела дукха везаш. И Делан гергара нах, царна мел чӀогӀа Дела дукха везар аьлча, дуьнен чохь цхьа а дуьненан хӀума царна оьшуш дацара, дуьненан марзо ца оьшура царна, дуьненан бален юкъаихкина бара уьш, мацаллин юкъаихкина бара уьш, цхьа а дуьненан хазалла оьшуш бацара уьш, Дела везар доцург, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и везар доцург. Царех беркат эцар, оцу Делан гергарчу нахера беркат эцар. И хӀун ду техьа аьлча, и дер ду, и Делан гергара нах лелла йолуш йолу меттиг Дала сийлахь йина меттиг ю, уьш баьхна йолуш йолу меттиг Дала сийлахь йина меттиг ю. Масала, я ГӀайрах корта, Илсхан-Юртара Хьаьжа, Дала къайле цӀан йойла цунна, цо Ӏибадат дина меттиг ю я ГӀайрах корта. Иза дукха цхьа а вийлина меттиг ю яра. Иза ша вуьйлуш, Ӏибадат деш, Деле воьлхуш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уммат Деле дукха дехна меттиг ю яра. Делан къинхетам тӀебурс боху Делан гергара нах дукха сийцина йолчу меттехь. Делан къинхетам тӀебурсучу меттехь бен уьш сеца а ца соьцу. Делан гергарчу нехан лараш, уьш лелла меттигаш, уьш дӀабоьхкина меттигаш, уьш Делан къинхетам тӀебурсуш меттигаш ю уьш, беркат эцар, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна лорах хьадеана ду-кх иза. Вай юкъе даьккхина хӀума дац, хӀунда дац хьуна аьлча, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу дӀакхелхинчул тӀаьхьа цо лелийна хилла йолуш йолу оба хи чу а Ӏуттуш, иза еша а еш, иза хи мала а молуш, цуьнца дарба лохура асхьабаша. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хи мелла йолуш йолу пхьегӀа цунна цӀузам дӀа ца боккхуш, оцу цӀузамаца беркат оьцура цара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна куьйгаца куьг тухуш мах бина хилла Василат бохуш цхьа асхьаб. Язид бохуш хилла цхьа стаг, Асвад кӀант. Иза дӀакхелхачу хенахь, валар цамгар а кхетта, иза Ӏуьллуш волуш, и Василат ваханера цуьнга хьажа. «Хьакховдае хьайн куьг», — элира цо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна куьйгах куьг тоьхна куьг дара-кх хьан, аьлла, цунна куьг хьа а эцна, цу шен некха тӀе хьаькхира цо иза. Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб, Дела реза хуьлда цунна, ша дӀакхелхачу хенахь, шен кӀант вахийтира цо, цунна царна асхьабаш цхьа стаг вахийтира цо. Ӏайшат йолуш, Дела реза хуьлда цунна, Дела реза хуьлда царна массарна а. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и дӀавоьллинчу метте, цунна уллехь, ша дӀаволла мегар дарий техьа алий, пурба даккхалаш цуьнга, шегара салам-маршалла лолаш, цунна метте, цунна улле ша дӀаволла мегар дарий алий, цуьнгара пурба даккхалаш, алий, и ши кӀант вахийтира цо, вахча Ӏайшат йолчу чу а ваьлча, Ӏайшат йоьлхуш карийра царна, Дела реза хуьлда цунна. Ӏайшата элира тӀаккха, Ӏумар ибн ал-Хаттаб дахьаш хилла долуш долу хабар цара хьакхачийча, хӀара меттиг шена кхоош яра ша, делахь Ӏумарна дуьхьал яьлла йиш яц шен, пурба делира ша аьлла йилхира иза. И ши кӀант хьавеача, Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, ша хьалаве элира цо. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна улле ша дӀавала мегар дарий аьлла, ша дахьийтина долуш долу хабарна дуьхьал дахьаш долу жоп вижина Ӏуьллучохь хьаэца там болуш дац шена, ирахь волуш хила веза ша аьлла, гӀо а дайта, ша хьалаттайтира цо. Эццехь пурба делира хьуна цо аьлла, оцу шина кӀанта хьааьлча, элира Ӏумар ибн ал-Хаттаба, ша дуьнен чуьра дӀакхелхича, ша аша дӀаайвича, дохко яьлла хила мега шуна иза, юха а пурба даккхалаш цуьнга, элира цо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна уллехь шен каш хиларца беркат лехира-кх цара. И Делан гергара нах, уьш дуьнен чохь хиларца а, уьш дуьнен чохь ца хиларца а Дала цхьа а башхалла йина яц-кх, Дала царна дина долуш долу карамат дӀаоьцуш дац-кх. Царна улле а вахана Деле дехча, Делан къинхетам тӀебухуш меттиг ю иза. Дала доӀанна жоп луш сихо еш меттиг ю иза. Оцу Делан гергарчу нахаца тавассул дича, Делаца хоттавелча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш дуьнен чохь хиларца а, дуьнен чохь ца хиларца а цхьа а башхалла йина яц-кх Дала. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и стигала воккхучу хенахь, 124 эзар пайхамар гул а велла, оцу 124 эзар пайхамарна, Делера салават-салам хуьлда царна, царна хьалха а ваьлла, ламаз дайтина-кх вай Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Царна хьалха а ваьлла, ламаз дайтина-кх цо. Адам-пайхамарца къамел деш, ИбрахӀим-пайхамарца къамел деш, Муса-пайхамарца къамел деш, Делера салават-салам хуьлда царна, иштта стигала ваьлла-кх иза. Дала дуьнен чохь волуш волу Ӏийса, йиълагӀчу стигалан тӀехь волу, дуьнен чу дӀакхелхина воццушехь, дуьнен чохь волуш волуш, Ӏийсайх а ца балуьйтуш, масийтта эзар шо хьалха дӀакхелхина хилла волуш волчу Муса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунах пайда балийтина-кх Дала умматан, 50 парз ламаз дайдарехь. Оцу Муса-пайхамаро дайдар дехахьа Деле бохуш, вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, вай пайхамаро, Делера салават-салам хуьлда цунна, Везан Дела, дай дехьа бохуш, 50 ламаз тӀера пхи ламаз тӀе охьадеана-кх. Дуьнен чохь волуш волчу Ӏийсайх а ца балуьйтуш, дуьнен чуьра дӀакхелхина хилла волуш волчу Мусайх пайда балийтина-кх Дала. ТӀаккха оцу Делан гергарчу нехан, уьш лелла хилла йолуш йолу меттигаш, дӀабоьхкина хилла йолуш йолу меттигаш, цига тӀе а вахана Деле дехча, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хутба доьшуш хилла йолуш йолу меттиг, Ибн Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, оцо ваӀахой минбар йолчу, цига куьг хьокхура цо, шен юьхь тӀе куьг хьокхура цо боху. Оцу Ибн Ӏумарс, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хи Ӏийнина йолуш йолчу метте, цо хьехам бина хилла йолуш йолчу метте, цу метте куьг хьокхура цо, шен юьхь тӀе куьг хьокхура цо, беркат лохуш. И беркат лахар Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара дуьйна схьа, цуьнан асхьабашкара дуьйна схьа хьадеана-кх вайна. Шен коьрте цӀий даккхийтича, Зубайре шен даьккхийтина долуш долу цӀий дӀакховдайра Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара цӀий дӀа а Ӏанадехьа, Зубайр, аьлла. Ара а ваьлла, и цӀий дӀамелира боху цо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀий ду цо дӀамелларг, муьлхха а цӀий мала мегар ду бохург дац иза. Дуьнен чохь ша йоккхучу заман чохь оцу Зубайре багара миска хьожа дӀа а ца хедира, дуьнен чохь цхьана а саго шина кога тӀера галваьккхина и Зубайр охьа а ца туьйхира боху. Элчан цӀийца а беркат лехна цара, Элчан чохь, Ӏалайхиссалату, цуьнан асхьабаш, кеда чу охьа а буьллий, цу чу хи а доттий, и хи молура цара, беркат лохура цара, дарба хуьлура царна. Цуьнан чоца беркат лохура цара, цо куьг Ӏоьттина меттигца беркат лохура цара, цо ког баьккхина меттиге беркат лохура цара. Цигара хьадаьлла-кх вайна, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан ларах хьан беркат эцарца, иштта Делан гергарчу нехан ларах беркат хьаэцар хьадаьлла-кх вайна, шен лар а йолуш, дӀабийца бух а болуш, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш лела а дина, беркат кхача а кхочуш, и беркат Делера лохуш ду, Делан гергара уьш хилар бахьана долуш. И беркат кхачош верг АллахӀ Дела ву-кх, Шена и Шен гергара нах дукха безар бахьана долуш. Царех Дала бина хила болуш болу къинхетам бахьана долуша, кхачош ду-кх вайна беркат Дала. Тахана оха ДегӀастан чохь болуш хила болу эвлаяаш, и Делан гергара нах, уьш дӀахьулйина йолуш йолу меттигаш, уьш бусалба нах тӀе а боьлхуш, цигахь беркат а оьцуш, хуьлучун дарба а хуьлуш, хуьлучун доӀанна жоп луш, Дала шайн беркат хьа а хилойтуш лаьтташ ю-кх. Я ДегӀасте Дала беркат тӀеийна-кх, Делан гергара нах дукха бахкийтар бахьана долуш. Оха ДегӀастан чохьа дӀабоьхкина хила болуш болу баккхий эвлаяаш, церан караматаш, церан сийлаллаш, вай баккхийчара юьйцуш хезна-кх вайна, яккхий сийлаллаш хилла-кх царна Дала йинарш. Дала даккхий диканаш дина хилла-кх царна. И даккхий диканаш царна дар бахьана долуша, тахана оха ДегӀастан чохь лаьтташ долу беркат, лаьтташ болу къинхетам и Делан гергара нах, цара и ДегӀасте ехар бахьана долуш лаьтташ бу-кх. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, моза ду иза. Ӏелам наха кица далийна-кх цунна. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, моза хилча, цунна тӀера охьаоьхуш долуш долу тӀадамаш Делан эвлаяаш бу аьлла. Делан эвлаяашна елла йолуш йолу караматаш вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ пайхамар хиларца муӀжизат ду боху иза. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, умматах эвлаяаш бахкар, царна елла хилла йолуш йолу караматаш, царна елла хилла йолуш йолу сийлаллаш, царна хаийтина йолуш йолу къайленаш, церан Делах кхерар, Дала царна дина хилла долуш долу диканаш, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и бакъ пайхамар хилар дӀагойтуш, Дала дина хилла долуш долу муӀжизат ду иза. Вайна тӀехь ду-кх и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха везар, цуьнан асхьабаш дукха безар, цуьнан дезалш дукха безар, и Делан гергара нах, эвлаяаш дукха безар, а цаьрца беркат эцар, а царна тӀе бахар, цаьрца тавассул дар, цаьрга вай Деле деха алар, церан ларца ирс эцар, цаьрца беркат лахар тӀехь ду-кх вайна. Веза хилла волчу Дала шаьш Шена дукха безнарш безар лойла вайна, Веза хилла волчу Дала Шен гергарчу нехан беркат кхачадойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.